Armsad saarlased ja saarlaste sõbrad! Käes on varsti kohe jõuluaeg ja meid räsinud aasta 2020 saab oma lõpu. Aasta on olnud raske, meil on olnud palju muresid, kuid nüüd on aeg puhata, lõõgastuda, aga seda turvaliselt oma pere ringis, mitte tehes haiget ja põhjustades ohtu lähedastele ja ka kaugemalt külalistele. Head saadused, saadab sõbra. Soovin teile Saaremaa vallavalitsuse nimel ilusat ja rahulikku pühadeaega ja kindlasti panen teile südamele, et palun veidan seekord peod ja teid ja kokkusaamised vähe teisid. Hoiame distantsi, anname avalikus kohtades maski ja oleme lihtsalt turvaliselt ja rõõdult. Ilusat aastat! Kõike ilusat igasse koju!